Düzce Belediyesi Temiz Şehir Düzce mottosu doğrultusunda 7'den 77'ye temizlik seferberliği başlatırken bir yandan da çevreyi kirletenlerin ortaya çıkardığı sorunları çözmek için mücadele ediyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün başlattığı kampanya ile birlikte sosyal farkındalık oluşturmak için şehrin her bölgesinde temizlik çalışmalarına hız kesmeden devam ederken günlük çalışma rutinini de aksatmadan yerine getiriyor. Müdürlük ekipleri Bahçeşehir bölgesinde bulunan Kent Ormanına çöp döküldüğü ihbarından yola çıkarak bölgede inceleme gerçekleştirdi. Yapılan inceleme neticesinde ormanın iç kısımlarında geniş bir alana çöp döküldüğünü tespit etti. Temizlik araçlarıyla birlikte alanı temizleyerek orman alanının aslına uygun şekilde kullanımını yeniden sağlayan Temizlik İşleri Müdürlüğü, benzeri olayların yeniden yaşanmaması için vatandaşlara uyarılarda bulunarak olabilecek çevre kirliliği ihlalleri yaşanması halinde Çevre Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari süreçlerin başlatılacağını ifade etti.